Gelê temaşakar ezîz, way biray qedirgiron ercîyayê, şûn şima xeyr ib. Selamun aleykum. Êr ina şewê şemî hîna ma hê bernamo Zazakî d, ma hê huzur şima d. En bernamê ma, meyman ma, Mala Tayyip Yöndeş, Burhanettin Dağ ustaz ma, o şair, Seyda Mala Cumalî Karaman bên meyman ma. Her hefte, êr ma dormalê ayetun Qur'onî d ina qal kên, Mala Tayyip ma r meal vercû onen. Dima zî em şima rî derheqê îcaz û belaxatî Zazakî, kelîmû Zazakî di ma behs kên, ma şîîr onên, tay qisê pîlo, zonayû ma şima r bonî. Ez misafir xwu mi dawet ke ome. Mala Tayyip, ti xeyr ome, serê çimû ser ome. Selam Homa şima ser ib, xeyr mond ib. Allah razî, zaf zaf teşekur kena. Mala Burhanettin, ti xeyr ome ma vaj, ama wi kamereyî cem dîya, bacê yen înşallah hîna. Temaşakar ezîz, ma temaşa kenî, mesajû nusên, Saim Alınak, Mahmut Ak, ma pêrunîr îtya ra ma silomê yin gênî, we aleykum selam, şûn şima xeyr, şima xeyr selamet ome. Holîyek şima estî pê şima zî yên gueştarîyê ma kên, ma ina yo sohbet weş delal kên înşallah. Mala Tayyip, kerem bikir. Belê, gelê bawermendon, emşî zî hunê sure Araf ra ayet 169 a heta 179 ma wonên. Dima în ayeton sure Araf ma pê zon xwu Zazakî û zelal çarnêna. Înşallah ma rê bên fayde. Înşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Kuma sure o, Bismillahirrahmanirrahim. Kuma sure, sure, belê. Sure Araf, ayet 169 a heta 179. Belê. 169 heta 179 zî ma wonên, 180. Sure 180. Sure Araf. Bismillahirrahmanirrahim. Kerem bikir. بسم الله الرحمن الرحيم. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. Û ma yî sêr erdîd qefli qefli cera kêrd. Tekî yin ra salih îv, baş îv. Û tekî zî hena nîbî. Û ma yî pê holî û xiravî ceribnê. Tesel ke belkî gêrên a, belkî yî agêrî. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. Enhew yin ra pê yo neslêko pîs û xirab ku bî warîs kîtabî Tewrat, wonenî la pê kar nîkenî, ome herindê yin guret û pirtî ena dinyawa genî û pixar genî xwu pişên pera. Heq dima nişînî û yi vonî, çi qêde bivse eg ma rê efû bîyêr kerdiş. Û eg hênê pertalêk zê aya wa beraday yin ir bîyêro, helal û herom nîpersên, hênê yi ayî gênê. Gelo kitab id yin ra ehd nîyomi guretiş ku pê nomê Allah bîla heq çik nîvajî. Û yin kitab Tewrat wendibi. Û çita tê biv yin zonenê. Û kî axret qe ayin ko xo perhîz kenî û gunona pawên dûr şînî dahana hol û xeyr o. Gelo şima hemûne zî aqil nîkenî? والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. صدق الله العظيم. Û her çi ayin ku dusenî kîtaba û pey kar û emel kên û dewamî nimaj kenî, raşta ma ecir ayin ko holî kenî, holî virazenî, vîn nîkenî. Bîla sewa nîbenî. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Û biyarên xwu vîr, o wexto ma ku Tur kerd berz, zê yo versî şemsî na yin sera. Yanî ma na Benî Îsraîlon sera. Yin vatên qe ho yin ser kote. Ma yin ra va, çiko kitabî ma do, kitabî ma do şima, zerrê xwu ra pê zuar û quwet xwu bêrên, wayer vejên û çiko tede emir Homê ra biyarên xwu vîr, ku guerê ay emr û fermanon şima tîgêrê, ku wa şima ezab ma ra mehfizi bibî. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. صدق الله العظيم. Ey Muhammed, wexto Rabbî tu paşton Benî Adem ra zurrîyet yin guret û yi bi xwu yew ser kerd şahîd û yin ra va, la ez Rebbî şima nîya? Pêrun va, bela, ma şahtî don kî ti Rebbî ma yê. Ku wa roj qîyomet şima nîvajên ma ena ra haydar nîbî. أو تقولون إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. صدق الله العظيم. Ya, o ya zî de şima nîvajî la ma sekere, bayî ma zî Homê rî şirîk viraştîv. O ma go estî yo neslî yîna, ma zî onên yin ra zeyîn kên. La an hew semêd kerdenê rîşaşkerdono ku bî sebê putperestî ma ti ma helak kenî. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. O bizonê ma an qide ayeton nîşonon beyon kenî, don zonayîş ku wa kufra agêrî. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. صدق الله العظيم. Ey Muhammed, ti yînî rî, Yahudon ir, hîkaye behsî ayî kesê ko ma ayet xwu cir ardîv, ci devî zonayîş. O yî xwu tera selixnê, eşt xwu wa pê. Û enhew şeyton yî eşt xwu wa dim, kerd tabî xwu. Û pênî dîz wi bi rîşaşkerdona cehde ra vejayon ra biwûne û vaje. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض، ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه، فمثله كمثل الكلب، إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث، ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم. Û eg ma biwaştên, ma pê ay ayetun dereceyî kerdên berz. Lakîn wu dusav erda, dinya wa, û kot hewê nefs xwu dima. Û hena afalê yî xiravît, zê afalê ay kutik ya. Ku eg ti şî ser, zon xwu an tever vera don henjeno. Û eg ti war vêrd ser nişî zî, hênî zon xwu an tever vera don henjen. Ha, eno hal, ha, eno hal û meselê ay qewmî ku ayetun ma înkar kenî, zûr hesebnenî. Û ey Muhammed, ena hîkayet ummetê xwu rî vaji, wa yi duşmîş bivîn. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. صدق الله العظيم. Çiqa hal û wezîyetêko xirab o. Wezîyet ay qewmê ku ayeton û nîşonon ma înkar kerdî, zûr hesebnê. Û yu ho est, û yigo est, zulm û neheqî xwu kenî. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. Allah kum biyar riya heq ser, hîdayet biker, aw o ko ho cehdo raşt, ho cehdo raşt id. O kum go riya heq ra vêş, ay ayin ko ziyankarî, ziyonkarî. Belê, ayet ma qedîye. Ayet 178in ma wen, ma ome 179in. Ayet 179in ser. Înşallah bi îzin Home, hêne yonê şemid, ayn uca wa pê, ayn ayetun bîno ma ma alî onên. Belê. Belê Seyda. Huma tu ra razî, Huma saet weş bid tu. Eyvallah, gelê heval, teşekkür keno. Me herhalde binê en bernamo ez ziyed ken vila, Facebook yo engel mîr viraşt. Ez nişken zaf vilak. Temaşakar ma yo zehmet yinir. En bername ma wa hem havalû xud hem iz grubud wa vilakî pê haval ma pê behesî bir bername ma. En Murat TV hem Facebook'ud hem iz YouTube hem Twitter û Periscope diz çîken, yayın ken, şima eşkên uca ra sîyer bik. Homa şima ra razî. Temaşakar ma şima xeyr ome, sarî çimû ser ome. Aynı silon daya ma, nidaya ma, ma pîyorun ra vûn şima xeyr ome. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sarî çimû ser. Mala Tayyip, ma tu teşekkür kenîna. Tu eyvallah. Wenda ma gueştarî kerdiş, ma tu ra îstîfade ke, ma tu ra razî bo. Seyda, ti xeyr ome, ustaz. Xeyr mendo. Eyvallah. Senîn keyf to? Allah razî, teşekkür ken. Hocê ma ayet muhîm wên, aslında mi waşt, yanî, di heb ayetun bine îzah îz bikirden, daha bîn weş. Ayet Bezmê Elesto, ayet Bel'amî. Belê. Ma teşekkür ken cêr, Allah teala. Belê. Bel'am. Belê. Zaf ben weş, lakin ma ke mal, ma wext wendî, mal pêrî zemîrkî, pê zemîr yên vatiş ay, yî, cuwa ver, çünkü ayet hê yo bîne besnaye, behs benî Îsraîlo ken, behs benî ay tekin şexso bilû ken, o wext ku enqede yo bîna birnayê bêr wendiş de, ay ku gueşterî kên, tam fom nikên. O tam gereka verin ra heto pênî pêr gueşterî bibse, pêr taqîbkerdiş ki hema tam mana yeno fomkerdiş. Tabî ma ancak eka maal ma wonên, ancak hanek îmkane virazên. Burhanettin Xoca va in ayet ser yo bine akir, o ay ku gueşterî ma kêniz va tam yiz fom bikir. Ka in ayet ma ra vun se çi mesaj dun. Belê. Bismillahirrahmanirrahîm. Ayet 170, ayet 172. Ayetêko zaf muhîm. Yanî pêro ayetun muhîm. Ama ayetêk vun la elestu bi rabbikum. Şu enê ser di tefsîr est. Yo tefsîr vun, meselan, ma wext hema aleme erwah de, ma hema numê ina dinya, Allahu Teala pêro însonon ra yo ehd girot, yo söz girot ki şima mêr qultî kên, şima çoyir qultî nikên. Ama îta wextê ayet vun, Bismillahirrahmanirrahîm. Ve iz ehaze rabbuke min benî Ademe min zuhurihim zurriyetehum. Wextê Allahu Teala, yanî paştê qicun Adem ra zurriyet yin girot. Enê ra ma fehm kên, yanî en ehd o, en sözgirotiş ina dinya ho şekil gön. Niyek aleme erwah id nivun min Adem, min benî Adem, yanî qicun Adem ra. Iniz ma vun, yanî o ehdnamik tabîat mad, fitrat mad, zerrê mad omo nuştiş. Yanî înson tewhîd ser omo xelq kerdiş ve her însonik wextig yon ena dinya bi en ehdnamî gore Allahu Teala yo qede wi viraştik, yanî wi gêron Homay, o wi Homay, yanî aqil ye, fitrat ye, tabîat ye, Homay don ye zonayîş. Yanî înson heta peyxamber iz nişiyor yo qisim alimon gore, bi aqil û fitrat xwu işkên Homay bişinas ve Homay qebul bikir. Çünkü Allahu Teala en şinasnayîş ve en zonayîş, yanî tabîat mad, zerrê mad, ruh mad, fitrat mad, en nuşt. Ve iz ehaze rabbuke min benî Ademe min zuhurihim zurriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim. Yanî înson wi bi şahid, yanî vera xwu wi şahid. Çünkü ena şahide ha zerrê însonun id. Yanî ma va ver peyxamber Allahu Teala hîrina heb rar mêt ma, yanî hîrina heb peyxamber dê ma. Yo aqil do ma, yo vicdon do ma, yo zî yo fitrat do ma, yo tabîat pak do ma. Ena şehadetê gêrena ey hîrê hemi raron ser, dima zî peyxamber yon, eger hune xwu vîra kese, peyxamber zî yon, o çûk ma xwu vîra kyo, hune ay on ma vîr. Zaten numê peyxamber yo zî muzekkir. Elestu bi rabbikum, yanî ez Rab şima wa. Ay ra Almanun yo vatey yino weş est, vun înson, yanî Mensch, Gott ausgerichtet geboren. Yanî înson wextig yon dinya ho gêrayîş Humayî di yon dinya. Wextig Huma ena dinya binê çim xwu kîya, binê bi pîl başte kun, ez çi ya, ez konca ra omeya, kum ez viraşta, îşte en pers aslında o cewabig, yanî fitrat id omo neqişkerdiş, en pers sebeb ê neqişyay, sebeb ê nuştişî, yanî tabîat mad ve fitrat mad omo nuştiş. Ve şima nivaj ma nizonên. Yanî Allahu Teala çer heb rar derheq şinasnayê xud, şinasnayîş xud ve zonayîş xud çar heb rar dê ma. In çar hemi rarûn id eger ma biqefen, xwu ser, wele ma nizonên, hîn, yanî, mazeret ma qebul niben rojê qîyamet id. Înna kunna an haza gafilîn. Şima nişkên vaj, wele ma in Mela Tayyip, veng mi yen tu? Veng yen. Mela Burhanettin, vengî birya. Belê, vengî birya. Vengî birya. Înternet yo çi est. Ma yî çîra bername ra ma çî bik, ayet, hîna de. Ez en bînate de ez en temaşekarû ma ra ez hîna vaj şima xêr ome. Süleyman Ertuğrul birê ma, bestekar, şaîr ma o îtya, xêr omo, ser çimû ser ma. Azad Dayan, selamun aleykum, ma şima pîyorin silom kên wo. Ve aleykum selam, ti xêr ome. Îsmaîl Apohan, şon şima xêr va. En Îsmaîl Apohan zaf weş şîîr nusen, Mela Tayyip. Belê. Ama îna mirde xwu ma nişkê gueştarî bik, rojêk ma en yozun kêk musaît bi ma, ez cîr yo dawetîye bişrew, kom roj yê musaît bi ma dawet bik wa bername ma di şîîrû xwu bon ma tira îstîfade bikir. Ma mi gueştarî nikerd, nizon. Zaf weş nusen yanî. Zaf weş nusen. Zaza Mahmud, selamun aleykum, şewê şima xeyr, xeyr selamet uma. Murat Nazlı, birê ma Îstanbul ra, von xeyr umo, sarî çimû ser uma. Zaza Mahmud iz çîyo, hunermend, sanatkar, Şinasnena. Zaf weş. Wo dewe xalon mi ra, ez ayra şinasnena. Hol xizmetkar iz hocam. Hol Zaza Mahmud. Hol xebtiyen, îna. Yanî tazîyat, ana îdare, organîze, hol xebtiyen. Maşallah. Hem senatkar hem de xizmet iz ciyet. Înşallah. Ez omeya Çolîg ma, pîya ma vêncî ma cêk id ma binê sohbet bik bînatê xwu d. Înşallah. Mala Burhan ome, binê wa gueştarîyê tu biko, tu qalê xwu ard ver. En heval ma bîno iz mi tek tek nomeyî nida. Şima pîyor xeyr ome, sarî çimû ser ome. Ahmet Barıştıran, Mahmut Arif ma qismêk nomeyî da, wa qusur nêoncî ma etya sohbet xwu kên. Şima iz gueştarî kên, ma tu silom kên, Mahmut bira. Aleyküm selam. Mala Tayyip têna. Xeber mi tu fek id vernê, xeberê xwu tamam ik ma îna Mala Burhan ra. Ha, ay mi Zaza Mahmud mi ay ser va, mi va şexsen sinasnena, na Qadî Madrag ra. Belê. Hem sana hem de xizmetkar, yanî miletê xizmet ra hes ken. Tazîye ku bibse organîze wiken yanî. Epey o hede fedekarî esta. Ina cematot, yanî uca ina çina îcab ke usul erkan zon, yo yo est zon, yo yo est desto erzen xo ceb o, uca ra vinden sîyer ken sê xerîb. Ne? Yo yo merdim est. Quran yo. Tonîn, sofra ronayîşî, efendim, misafiru dawet kerdişî, runiştiş, wuriştiş, xeber dayîş, en zaf marifetêko pîl, yanî herkesî de o wasif çin yo. Belê. Mala Burhan, hocam, înternetê tu herhalde zayîf î. Ti çî bî cemdê, Nizon, ene mi îtya ra bî yanî, îtya ra çirên xide mi bîn, nizon, yine yoho qeflya, nizon de hîn. Belê. O, ti, tabî ma îtya Mala Tayyipî ti şî, ma ez firsat, en firsat ma binê dedîkodîyê tu ke. Şima hol kerd. Kerem bikir. Mi va îşte yanî en ayet yanî, qedew ma vun, wextê vun, yanî, wextê ma zurriyet înson paştî yi ra girot, yanî ma neqiş xwu, yanî o toxim yê fitratî ma neqiş xwu nuşt û viraşt û înson eger înadê nikirse ve cahilê nikirse ma şinasnin, ma zun çar heb rar semed zonayîş înson ya, şey, Huma ya û şinasnayîş Huma ya. Allahu Teala, yanî fitrat ma d neqiş kê, hîrê heb, yanî hê ma d zerrê ma d yo zik teber ra yon, bên çar heb. Ama pa ene eger ma xafilê bikirse, rojê qîyamet ma hê nişkên, yanî yo mazeret û yo bahane biyar. O ayet bîn zaten derheq Belam id, yanî Allahu Teala zonayîş da ci, ilim da ci, dua, yanî mertebe, ama peynî d yanî kot heway nefs xwu dima, kot şeyton dima ve meseleyî derg a, yanî Moab qiralî Balak, padîşê Moab, yanî Balak tira va bîye hêt ma wa, ti ma ray o, ma Musa wo eskêr Musê ma sinî, yanî mexlub bikir, yi zik yanî rar muhçê zunayê yi bi. O zîna min eskeron ind, yanî ke vila, netîce d yanî o eskerî bi nomê dîn Allah ya muharebe kerden û qarşî muşrikon id, yanî mexlub bî. Îtya yanî tabî dewrê Belam zîyade bi, ay dîyin iz yanî înson rê rê zonayê înson, înson kên Belam, rê rê zonayê ilim yanî bin hicab, o înson ay ra wa çirê sadece yanî paşa wala zonayê ya, ene wa tekebur nikir, ay ra daîma ma vun yanî Allahümme ec'al aqibetena xeyra. Yanî aqibet ma xeyr bikir. Mal bin, zonaye bin, qudret bin, quwet bin. Eger xeyr, eger hesene o se, nasîb bikir. Eger seyyî o se, ma tira dûr fîn. Hocam, Burhanettin hocam, ina yo ayet ma wend. Ayet ve iz neteqnel cebele fewqehum. Vun wexto go ma ku na yin sera, yanî kuek ra ma vet, in ayet zaf mutîş. Benî Îsraîl ku ma kuekî ra vet, na yin sera, yin va ku ho giren mar. Yanî kelîme keennehu esta la, keennehu zulle. O keennehu sanki, yanî sanki versî wa. Keennehu zulle. Yanî kue yin vate, yanî kue ho yin ser, yanî yo qede yo halet virazîya, keennehu zulle. Yanî sanki va kue ho qeldon ma ser, ay ra ve iz neteqnel cebel fewqehum keennehu zulle ve zannu ennehu waqi'un. Zan, yin zan ke ki kue ho yin ser ra ginon er, yanî bi mana çi, yanî kue uca ra çi nibe, ama yo halet viraze, yo durum viraze, yin va kue ho yo ginon ma ser, yo tefsîrê mi di vun, yanî yo hor, zaf sîya, nişt sêr kue ya, yin va de, yanî kue bi berz, kue bi berz, ho ginon ma ser er. Çunkî îta di kelîme est. Ke zannu, yanî yin zan ke ve keennehu. Hocam, keennehu bu sanki. Eke ayet ma bun tera ve iz neteqnel cebele. Wexto ku ma ku kuek ra vet. Mana neteqe tefsîr luxet dino tera ku kuek ra vet. Cê xwu ra ma vet. Fewqehum, yin sera. Yanî ku kuek ra veja, omi yin ser. Fewq mana ser. Omi yin ser keennehu zullet. Sanki o ku zey yo versî go yin sera vet. Versî ya îşte, sanki îşte en sanki. Ve zannu ennehu waqi. Yanî zey yo sanki versî. Bi zey yo versî. Qede, ha, versî çiqide yanî yo ser, o kuz ma kuek ra vet, sanki yo versî wa yin sera. Îşte en sanki ena versê ra, yanî von, yanî kue yo halet virazîya. Benzemiş bêne. Keennehu, zanna keennehu uca ome. Îta zanna keennehu, îta yanî sanki kivun de, kivun de yanî o qede be. Çunkî keennehu ve zannu, ve yin zan ke. Çunkî eger o qede nêzan, veten ve cealna. O zannu, hocam, o zannu diz, mi gueştarî ke von zan îta mana şek no, mana yaqîn. Yaqînîn o qede zona. Tekiz o qede tefsîr kên. Ve zannu ennehu waqi'un. Yin vatî qe o ku ginen yin ir. Sanki yo versî wa ha yin sera, Sankî ginen yî o qede tersê. Eger ma zan bi maneyê çî biyerse, zan bi maneyê mesela bawer ke, bawerî biyerse, tamam. Ama bi maneyê mesela, yanî yin gumon ke, bi aya mana eger ma biyerse, mana degiş beno. Belê. Belê Seyda. Mala Cumalî zî, ustaz ma ome. An ayet. Mala Cumalî, ez tira vajî ti xeyr ome. Xeyr ome, xeyr ome. Sarî çim weşî. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Selam, sarî çim ser. Sarî çim. Link bişiraw. Îna binê sara ma dejnen. Evet, evet, binê sara ma dejnen. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ustaz Burhanettin Hocam bahsî kerdê wa, kerem bikir. Buyurun. Ma qal bikirnê. Buyurun. O, ene ma hîn, em şima en ayet ser vinde se ma hîn nişkin başka toyna xeber bid, avin îta ma hîn noqta ruwen. Seyda ya Hafiz ra ya çî ra, Mewlana ra ya zî Fîrdewsî ra, îna yoy ra ma yo qisa vaj, îna binê wa, efendim ma binê, şima rê Beyazîd Bestamî ra vun. Ha, Beyazîd Bestamî çî ra, en het Afganistan, Belx ra yo, nê? Eka mi ne, bacar Bestam ra, Bestam yo bacar ho Îron id. Tahran ra zaf bir nîyo. Belê. Bestam bacar Îron o. Belê, kerem bikir. Buyur. O, derheq keremî de îşte. Tu va kerem bikir, ma derheq keremî de yanî. Kerem çin o. O Beyazîd vun, tabî çî de, Ferîduddîn Etar Tezkîretul Ewlîya, yanî uca na hîkaye neqil kön. Von, Beyazîd şi ver Dîcle, yanî royê Dîclî. Uca qayix iz bî, yanî quriş girotên, milet en het ra berdên o het royê. Tabî von en welî Allahî şi ver royê, von uca ci rê yo vîyer virazîya, vîyer yanî. Pê lingu ra şor o het. Ama von wi nişi, o vîyer ra şi qayix. O yo quriş da qayix, wiha kelek, ma vun kelek, Zaza kelekçî veya kelek. O tira persa yo va şêx, yanî uca ti rar virazîya. O ti qe şî kerametê ti bî, o ti rar iz virazîya. Ti uca ra nişîyo ti ome het qayix, qayixa het keleka, ti yanî peron dûno, o pey perona şîn wever. Şêx vun, Beyazîd, yanî însan gere ehlê kerem ib, verî ehlê keramet ib, ehlê kerem ib. Wextê ti ehlê kerem ib se keramet yena. O kerem ho kerameteya ver. Aye ra mi waşt ez ehlê kerem ib, nê ehlê keramet. O, en az mesela, ma rê zî yanî yo heqîqeten kerem çin o. Kerem yanî ti yo hole bikir ama ti vera tawê nipaw. O yo mefhum ve yo mana ve yo vatêko muhîm Qur'anê Kerîm de zî Allahu Teala xwu kerîm vejnon ra, peyxamberî yi kerîm, melaîketî kerîm, kitab yi kerîm. Yanî kitab her çî don ma zonayîş, ma ra tawê nipawin, ma ra vun sadece şima inê emel bikir, şima bir fayde kên. Ma peyxamber ma kerîm, resulun kerîm ve Rabbun kerîm ve kitabun kerîm ve ey melekêk ina kiramun berere, yi zî kerîm. Ve Müslüman iz ma gera ehlê kerem ib. Holi. Inê yanî Beyazîd ra ma yo mîsal da, yuna mîsal da Beyazîd ra bid êr ma. Yo mîyerik yon vun, şêx vun, zerrê xu mir safî kir, hol gueştarî mi bikir, ez a vun se. Beyazîd vun, ya 30 serr ez a îbadet ken qarşî Homay, hama mi zerr safî nikerda. Zerrê yo saete ti mi ra vun, zerrê mi qarşî xu safî kir, temîz kir. Hinî in qede qewe nibin yanî safî kerdiş. Zaf muhîm. Zaten ena kelîme tasawuf iz, ez mane, çend heb mane cîr nun ru ama mi gore mane tasawuf yanî safî kerdiş, yanî safî bîyayîş. Yanî o laym o, tez o, efendim, zengar o, cengar o, çinêk ose, ay ti bêrz kiş, yanî zerrê xu pak kir. Ay ra Mewlana Celaleddîn îta von safî defter yî, winer yî, zerrê yî wa pak a. Eger zerr pak bise, temîz bise, yanî bena sey aynê ve uca Allahu Teala tun çîyun muejnon ra. Ve îta ra wi hereket kun, von mesela peyxamberun pîyorinun, yanî serwet yin aya zerrê yina pak ib, zerrê yin sey aynî yo tertemiz ve o ayne de Allahu Teala ilim xwu, zonayê xwu, yanî şoq yi dên o ayner, o ayne yi zî ke ena xir aya roşnayî dên het ma wa. Safî bi ena mana safîye zaf yo çîyo rind, însan eger bişk, yanî safî temîz bise, yo winerêko pîl kerdo. Cumalî Xoce, mîkrofon bi Cumalî Xoce. Estağfurullah. Ustaz, ti hîna xeyr ome. Xeyr mîyan de, xeyr mîyan de. Her roj verî ma bername binê ma qayl ke, feqet ma anqede îna ma zaf kilm ome. Temaşakaro ma tay merdimon zî ma ra va, xocê va qey îna zaf nivejin, mi va enî çî Zazakî nîyozon, ay zaf qal ken, enî zon qal nikên, mi va. Estağfurullah, estağfurullah. Merdim çî, cewab ke weş do, ha. Qedirgiron, merdim qedirgiron se altınê xwu cêkir nimnên. Enê ercunê xwu ercen zaf ercen piyasa. Eno dünya de qede yo çi est. Estağfurullah. Hocam, îna bismillah ma vaj, ma ti persê, şair derg niken. Şair kilm von, pê şiir von. Ti eşkên na hazir yo şiir tu est, çî bik uca ra pey yo şiir yo merdim est şima rê one. Tamam, tamam. Şiira mina verîn ha itya, yanî hanî mi nuşta, Wesar yeno. Wesar yeno. Zimiston şun, wesar yeno. Dar û derd û kulê ma xud beno. Memleket neşe de beno, sabir bikir, wesar yeno. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno. Vengê teyron zaf weş yeno, memleket pêr roşon keno. Mutlaq yew roj wesar yeno, edalet cay xwu veyneno. Heq huquq çew vîn nêbeno, sabir bikir, wesar yeno. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno. Vengê teyron zaf weş yeno, memleket pêr veyve keno. Eyro ma rî zimiston o, siba ben wesar emnon o. Ti hîn enê rind bizon o, mar veyve wo, mar roşon o. Wesar yeno, wesar yeno, dar û erd aşil beno. Vengê teyro zaf weş yeno, memleket pêr roşon keno. Evet. Bahrî Boztimur yo şiir nuşt. Evet. Şiirî ez oniya pîyor zaf weş ê. En şiirî zî mi kerd vila, ez şima rê bon. Buyurun. Senîg adir bê pel niben. Senîg qertal bê pel, estağfirullah. Senîg adir bê wel niben. Senîg qertal bê pel niben. Senîg şoni bê zel niben. Ti bizon ez bê tu niben. Ez bê tu. Senîg dengiz bê sual niben. Senîg dinya bê mal niben. Senîg şîrin bê tal niben. Ti bizon ez bê tu niben. Senîg azmîn, ezmon bê hor niben. Senîg korme bê çor niben. Senîg çeli bê vor niben. Ti bizon ez bê tu niben. Senîg mast bê omîn niben. Senîg pes bê şonî niben. Senîg merde gonî niben, ti bizon ez bê tu niben. Senîg adir bîye kil niben, senîg sare bîye mil niben, senîg aspar bîye cil niben, ti bizon ez bîye tu niben. Senîg wîye bîye dim niben, senîg gonî bîye çim niben, senîg altun bîye sîm niben, bizon ez bîye tu niben. Senîg heyat bîye merg niben, senîg dar bir bîye verg niben, senîg kilmîz bîye derg niben, ti bizon ez bîye tu niben, vat Behrî Boztîmur, Qilberz Behrî Boztîmur. Ez nişinasnen, Çolîgij ma o, herhalde o Almanya, îna vizêr, çî en, aşmêk vêr yo veng ra yo şîîr yi mi gueştarî kerdib zaf weş ib. O vizêr yo heval va Pelîye est va, ez uca ra onîya epey şîîr weş tê est. Înşallah rojêk ma kên şinasî. Yo saet ma, belê. Yo saet cuwa ver mi ena şîîrê yi wend, mi ci teşekur eşat. Yo saet cuwa ver mi dî. Maşallah. Maşallah. Yanî şaîr ma, demek ki Zazakî edebîyat ir zaf musaît go, îna yo xefîf yo hereket id bo epey şaîr ma virazîyê, vercû ra bibî, înkê newe virazîyê, genc ma yê hewes kên şîîr nusên. Demek, hocam, Zazakî şîîr ir, edebîyat ir musaît, yanî vengî, sotî, îna gueş merdim ir îna weş yên, ki tira haz gên. Mi çend tenur ay çî nîyozonî. Zazakî nîyozonî. Îna cir şîîr wend, va hocam va îna ay Tirkur mi wend, yo di Kurmancur iz mi wend, va hocam va bu ne kadar güzel va, böyle Farsça gibi ama değişiktir va, Farsça gibidir va, fakat böyle çok güzel bir ahenk var. Ay şîîr ra fom kên, îna va, mi rî zî o qede yen, yanî înşallah ver diyen înşallah. Hocam, derheq enî ti vûn se? Derheq çinay di? Şîîrûn, şîîrûn. Îcaz, belagat, Zazakî. Zazakî. Înşallah, eger musade şima esta, şaîr çawono ki, yanî yew merdum, yew înso usta nîyib se, yew sanat id, ay çîyo yen werte, nuqsun yen werte, çew talib ay çî nêvejîyeno, yanî ay aw çî zaf dîqet çew nîyoncen, yew rexbet nêveynen. O çawono ku hele hele ma vacî kî şaîron di ton xusus estî kî eger ay çinî bi se, şaîr murekkeb zayî ken, yanî tira şaîr nîn vatiş, o zamon însonu îsraf ken, zamon xwu zî îsraf ken. Aye ra, yanî êr belk ma biney nî ser vinden, mesela ma vonî kî şîîr id, şîîrûn eger inu çinî bi se, ma kilm vaj, belaxet û fesahet û selaset. Mesela belaxet ma vaj, xocayim hol zon, yew çî meqsed yê resnayîş belaxe ra yen. Yanî oca aw fikro ku we dest pey ken, gon ay fikir biresnu xayeyê, bires hedef. Eger ona yew belaxet ma vajik nuştiş id çinî bi se, hanî ma Zazakî von saysur ard pîyeser û yew mesaj iz tey çinî ya, von lele tu onc von tu saysur ard pîyeser, yanî tu kerd pîyeser. Yanî gonî zî oca di heqîqeten yew çî bib, yew belaxet tey bib. Tabî kî inu êro ma bineyna dim înşallah ser vindên. Mesela fesahat çina? Çawonok înso yew çî nuseno, aw metin gon zaf zelal ib. Fesahat, zon ma zelalê ya. Yanî ma vajik şona zî tira fehm bikero, ama îlla kî yew şaîr şîîr nuşt, her kes tira fehm ken nîye. Yanî aw zon id zaf mesela edîb vûnî ki çiqas hay şîîr id yew kelîma mubhem bû, yanî zaf nîr zonayîş, înson xwu bid çi, ina zaf ercîyaya ya, yanî zaf bena qîmetlî. Çimkî ma vajik ona, ama esas şaîr, mesela ma vajik Mewlana, Mewlana ma yew mîsal bidî. Mewlana însonono pey altina, pey sedefa nişe yew çî viraz, yê dehe bir girewt, aw çeyo ki ya tira nişe pey aynona viraz, yê pey di birona viraşt. Meqsed xwu pê ayî ya îfade kerd. Ona yew weş, mesela, ma vajê ki Fîrdewsî, mesela, ma ewnîn Fîrdewsî, heqîqeten, yanî, çawunok ma nomeyê vûn, ama Fîrdewsî ki çawunok şuîr se hîn ki çew nêveynên. Yanî ki ay bîno ra nişîn vaj bira şaîr. Yanî bira ki nişîn nomeyên yê het vajî ki 6000 beyta serencamey însonetî girewt ard heto eyro, ini yanî edebîyat id adeta mumkun nîyo. Yanî yê yew çîyo mumkun nîyo kerd mumkun. Îtya yanî gon zelalê tê biba. Yanî aw vate zelalê bibo. Çawunok yew merdim owka lêl, ma vajik owk lêl bîse, ti zaf çîyo tê nêveynên. Ama owk zelal bîse ti bîn tasiz veynên. Ini sey yew, ma vajik yew çî verçim ma vaj inîno, senî hawa ti yew çî net dûr ra zî veynên, nizdî ra zî veynên. Yanî şaîr çawuno ku vateyê bi fesahet, yanî fesahet tê bibse, yew zî selaset çina, ma vajî ki yew qalak vûno, yew qalak vûno, gerek tê çî bib, munasebet bibo. Aw metno ku wiha çî keno, ma vajê ki temayê heq. Ama aw çîyo ku we vûno, derheqa yî nîyo, yanî wiha nîyo, mesela ma vajê ki heskerdiş ser vûno, ama gon aw heskerdiş ona yew munasebet tê virazî ki heqîqeten tu çawuno wend se, ti vûn, yanî mesela ikay Xocay mi senî awek Beyazîd Bestamî ra va, ehlî kerem ancak ben keramet sahibî, bêkemal nêben kamil înson, merdum û wayir kemaletîye ben ehlî kemal. Aye ra zon iz in derheq id, tabî ki ma ona hat ra behs kên, ez wazeno ku ma sey yew mekteb, sey yew medresa bixeftî. Çimkî in hawa yew xebat, belkî verî binê însonur zor yena, feqet dim ra înson zonî ki pey çîyona nêxapêyayî. Waqit yin, zamon yin zay nêbîyo. Mesela ke peron yew bigîrî û sarf bikir, yew çî nêr werte, û yew zî ke zamon însono bigîr ki yew çî nîdîyin. Ew çî dayîş ma nîdîyin se, inî zî en çîyo ku zeraro ku don milet, waqit yin, zamon yin girewtiş o, û muqabil ayî yew çî yinî rî yew eser veya heqîqeten yew qala ke goşe di monena kîr bena nesîhet. Mesela, Dadîya mi nêwendib. Ama ez ewnîyayn ray rek ona çî bi, vatin, ay cîrono ra vatin, vatin îmon vatin pake ya. Vatin îmon pake ya. Ez ewnîyon mana hedîs zona, ama hedîs nêzona. Fakat vatin, keynayn, lajeyn vatin îmon vatin pake ya. En-nezafetu şatrul îman veya en-nezafetu minel îman ti çawonok bigîrse, heqîqeten şaîr ma zî gerek, mesela ma vajî ki yew zî nînon de eger, ma vajî ki maanî, bedîye, onda, dim ra mesela, beyan, bedîye, maanî çawonok çinî bi se, yew, ma vaj şîîr, tabî ki ma vajî ki yew mehellî şaîr estî, hanî tirkî von yew zî millî şaîr estî, yew zî dinya şaîr est. Ay şaîrî ma binêna înşallah eger şima musade biker, rol şaîro di serbestîyeta milleton di, hanî tira von azadî, hurrîyet milleton di rol şaîro. Yanî şaîr ey, ma mesela en hawa belkî ewnîn şîer ra, yew şîer ra ma ewnîn, ma vûn ena zamon ma kena de, ena waqit ma kena de, ena çî bena. Fakat esas ma biewnî tarîx milleton, heqîqeten senî away Muhammed Îqbal von, ez zazakî ke tama nişên vaj, ez tirkî vaj, von devletler şair, milletler şairlerle özgürlüklerini kazanır. Fakat bu isim siyasilere kalır. Yanî in çî, ina comîrdî çira şaîrur nîna vatiş. Feqet aya comîrdî ayî kanî verî, aynur yena vatiş. Yanî ayno hin kerd. Halbukî ma ewnîn şaîr yew cad dest millet, yew cad zîhîn millet û yew cad çim millet û heqîqeten millet motîve keno, însonu motîve ken, ew xusus id derheq yenir ben aşq, ben heyco, ben heskerde, ben viraşto, on yew ca. Aye ra tabî ki mesela ma vacî ki kafîye ya wezina, en zaf iz mesela xocam, wird xocam zon, Suyutî mesela, kelamî mucîz, mesela ma vacî gon yew qala mucîz bib, qala mucîz çina ya? Mesela, oca d von kelamuna lafzun mufîdun kesteqîm, wesmun we fi'lun sümme herfunil kelîm. Ama îtya d wecîz çina o? Şaîr gon pey ton qalona zaf çî biyar meydon. Yanî kelîmaya wecîz we zaf çî, we yew kelîmeya, mesela ma vajî nîrvon cînas veya mesela çî, heqîqeten yew merdum meram xwu pey dest pelona nişîyen îfade biker, feqet şaîr pey yew satir a. Pey yew satir nusen, şaîr awik dest pelon nusen hema nişya meram xwu îfade biker, we yew çi satir nusen, ew meram on fehmkerdiş, on îdrakkerdiş. Aye ra biney wecîz zî bî. Yew zî şîaron mesela ma vacî ki tema zaf muhîm a. Yanî ez şaîr nîyo, ez a derheq şîaron qal kena. Feqet qusur mi, mesela, ton şaîr şîaron xwu de, mesela enî şaîr Rusya dünyaca zî ünlü, Puşkin mesela şima pîyer zon, derheq yê Dostoyevskî vun, mesela vun, zamonok hama nîyemo, zamonok hama nîyemo, derheq ton çîyon, mesela ma vajik, şaîr sey yew welî xeber don. Aye ra we tira vun, in welî yo vun. Kî, yanî şaîrî biney hema zamonok nîyemo derheq ay zamon de, çimkî şaîr senê awe ma vaj doktor, ay çînon, qelb nêweş ser, o vun îtya de ine est, Yê zî aw hawa yew hesasîyetî, yew çî yin esto ku ye biney ver veynên. Ver veynên aye ra, ma vajik tehlîke çinaw, zerar çinaw, ayî on zo milet, yanî pey inîya ma vûnik emrî bil maruf nehyî anil munker, hewley don vêr mileta û xirabey ra zî milet kên dûrî. Aye ra in xusus id, mesela ma vajî kî Peyxamber ma sallallahu aleyhi ve sellem iz, yanî şîir id îlham est. Yanî yê ona vava welî ama yanî heqîqet di zî çawino ku biney înso qelb xwu di nêgeyr se, baxçe di bigeyr iz qîmet gul nêzon çinaw. Esas we baxçey xwu di, yanî qelb xwu çawino geyra ayî nay tîye ver, yew heskerde weş qelbîye di viraze, înşallah ino ra ver. Yanî mesela xocayim senî awe va, yew zî derheqî qelbî di ona ma yew program viraz. Mesela yew çîya weş imey mi vîr, dilşikestiler hasmullah ilan edildiler. Yanî dilşikestî, ayî ki qelb şiknenî, qala xirab vonî, çî ken. Ama şaîrî tonî zî mesela şaîr heqîqeten şîîron xwu di mesela ona yo teman ken tonî zî, mesela ma in, mi va ma in xusus id qal ken, belke sarê şima nêdej, şaîrî zamonok vîyert, zamonok yen, ay wir zamono on yew ca sentez virazên. Hanî ma vaj erebî zî terkîb vûn, inî on yew ca wird çîyoz pîya bestên. Pîya bestên yew çî virazên. Yanî yene zamon ku vîyertu, ray ray îlhom oja ra gîn, ray ray zî aşq heyco aw zamono ku yen ayî ra îlham gîn, o dim ra gîn nusên. Mesela ma vajê kî şaîr zaf ray çawino ku mesela ma vajik yew şîîr nusên, yew şîîrik nuşt, a şîîr id zaman zaman mesela ma vajik tebera aşm gîrîyay, roj gîrîya. Ray ray qelb şaîr iz kusuf gîyen. Yanî ben çî. Ma inî di mesela tasawuf id, mesela tonin dîqu sadr beno, tonin id mesela ma vajî qebz halî beno, çawino ona yew çî virazîya, şaîr mesela ray ray yen yew ca, seken nîken, nişîyen yew kerra veyni ku aya kerra bigêr oja ruwen. Aw çawo, mesela ma zaf şaîron veynenî kî in çîyon de mesela ona çîyon mana ra zîd, mana ra zîd kelom tercîh mana ken veya kelom tercîh telafuz ken. Mesela iniz şairon ben, yanî nîye ben çin o. Yanî şair ray ray ona kewt zor, o dormalê xwu gêray, dormalê xwu gêray, ona yew malzeme nêkewt yin dest, ew çawn oja de ki haq don ci ki in şair itiyad ma vajî ki mana ra zîd kelîma tercîh kerda veya telafuz biney çî kerd. Inî zî aye ra qalon xwu de, çîyon xwu de, şîîron xwu de enîno onca. Hanî emey mi vîr, Cemal Abdulnasir, eke şima vazo, zo peynîye yen meydo, Cemal Abdulnasir von ay kelîmeyêk, ay îfadeyêk ma deyna day tirko, ma ayno peyser bigîr, zon yin sera 50 şuwen. Yanî von ma ay kelîmo peyser bigîr. Ena kelîma ser, yona kelîma ez vaj, ma ay Zazakî ra ez madde ci ma eynî bikerse çik nimone. Miz va ta aye vaj. Çî nêmonan yanî. Çî nêmonan aye ra. Ma Alapur Ahmet'in ra çend qal pers. Buyurun, buyurun. Înşallah ma hîna agêrenê tu a. Mala Tayyip? Yo. Ez ha gueştarî kena. Belê. Çîg, xoca ma Cumalî xoca va yo di nukte ez ayn ser vaj. Hocam, müsaade kin, müsaade kin ez çî şiir ser tabî ma îna peyderpey ma qal kin. Ez qayîl a emişi derheqê yo çî est. Kelîmo zazakî de, fîîlo de, edato de, nomo de yo tenasub esto, bînateyên de yo mana pêbestê esta. Bînatê kelîmo zazakî de ay herfo yeno mana û veng yeno mane yene de yo tenasub est. Yanî îna Munayîş, munayîş. Munên yo bînun, munayîş. Monên yo bînu yanî îna kelîmo zazakî ser kîsok kuekê ki çî kên ki onên şîn îna yo manaya xorî tê vecena. Ay serî ti xo vîra nêk, ti binê ma rê qal bik înşallah. Tabî ay, ama yo cumle ez vatê Cumalî Xocê ser ez ay vaj, yanî ehemîyet şair min yo şêlikê, min yo qomî, yanî daîma wextê dinya nîya pîya ra heya êr zaf zîyad ra yanî yo ehemîyet, yo neqş îfa kyo, yo rolê yin bîya. Wextê Peyxamber aleyhîsselatu wesselam, mesela ma Quran ra enê musên, Peyxamber aleyhîsselatu wesselam wextê yanî teblîx xwu dest pê ke, yin vatên se, vatên şair. Qey vatên şair? Yanî vatên milet cezb xwu kön, yanî milet degîş kön, ho hema ameye ra ho xeber don, ho vîyerte ra xeberê yi esta, umyeye ra ho von, o milet cezb kerda xwu, ay ra hin nişkên ya vatên sahir, ya vatên şair. Yo ina mi va ez vaj, ay dîyine de yanî Almanun yo vateyî nus, yanî ziddê îcaz, yanî yo merdimê îna zaf derg xeber bid, ama mana kêm, mesela von lange Rede, kurze Sinn. Yanî xeber dayîş derg ama mana kilm a. Yanî şairê mana derg a ama vate yanî kilm. O ay rê rê yanî şairun çî virazon, qabzo best veya şerho dayq. Yanî rê rê von, rê rê yanî nişkin yo kelîma tek iz vaj, yo mîsal enê zî ez vaj, Nasreddîn Şah, yanî padîşahê Îran, çun yo mallay şairê yi zî bîya, von mi rê yo şiir vaj, mi rê yo şiir vaj, ti gera medh mi rê yo şiir vaj, la von ina hela nişken tawê vaj, von ti gera vaj. Von Allahu la ilahe illa huve lehu ma fis semawati ve ma fil ard, ya Nasreddîn Şah bide bi men qerz. Yanî erz û qerz on pîya het, o von yanî ard asmên ina Allah yo, o Nasreddîn Şah we perê sê ti de binê qerz bime, binê dên bime. Von ena çi şiir a, bina nişken fayda pê zuara nibi. Rê rê qebz viraz, rê rê best virazyon. Ay dîyin iz, mesela, Mewlana yo şiirê xwu von, von ha wextê newa omo Anadolu Konya, peyxamber xîtab bi peyxamber ra. In memleket tim pirê minarun. E wext hema nîmo yo, yanî Türkiye, Anadolu Xirîstîyon ib, yanî minare çin ib, cumî çin ib, ama von îta ben pirê cumîyon. Yanî o 800 ser, 900 ser cuwa ver, yanî omyayê ra mijdon don, xeber don. Neyse, ma agir behs xwu, en behsik ma inkî dest pê kên, ma enê vun, yanî wextik lafz û mana, fonetîk û semantîk. Fonetîk yanî lafz, semantîk mana. Yanî yo zon id, eger kelîme lafz yin yanî monen pîye, mane yin iz monena pîye se, o zon zonik yanî ver omo, zonik yanî qayim ve pît. Her zon id ena xusus çin ya. Erebî d mesela ma vun îştiqaqul lafz, îştirakul mana. Yanî eger mesela lafz yo bîno ra nizdî se, qalib yo bîno ra nizdî se, mana zik yo bîno ra nizdî ya. Erebî mesela vun heşir neşir, sebeha hebese. Sebeha yanî asnaw kerdiş, bir şayîş, hebese yo cad edelnên veya nehr rehn. Rehn yo cad edelnayîş, nehr carî bîyayîş. Ama ene sadece Erebî, Zazakî d zaf zîyad ra en xusus id, yanî lafz û mana, o ey genc ma wa gueştarî bikir, ombaz wa gueştarî bikir, Heqîqeten ma onên zon Zazakî de eger lafiz, qalib, yanî monên yo bînon se, muheqeq, yanî mana zik monena yo bînon. Yanî mana pîyera nizdî ya. Înke ez ene çar mîsal ez şima ri dûn, yanî çar qalibon ser. Eger zemun ma bib se ve yo, meselan ma vun beng. Beng çin o? Beng, yanî o yo esrar, eroîn se ayo, zaten beng werd. Yo merdim, yanî o çik ti wên ama ti pê bên serxweş veya aqil, yanî ti ser ra vecin, ayr vun beng. O beng, yanî serxweşê ona. En qalib id, yanî kemune esta ve binêzik zarar tê est. Kemune ve zarar. Qalibî ma ki nizdîyê 50 heb, 50 heb kelîmon ma vun. Eynî qalib. Yanî yo herf değiş a, yo herf bedilîya ama di herf yo qede. Sadece yo herf değiş bîya. Hende yo herf iz mana değiş bena. Nêzik heqîqeten yo zengîneya zaf muhîm a. Zonon bînon id, heta Erebî d meselan şeş qalib ra wet, şeş kelîme ra wet ti nivînên. Yanî en zaf yo kelîme herfî değişib, ceyî değişib, yanî şeş heb qalib tira vecên ki mana yo, ama şeş ra cuar nişin, o qedo ez zon, yanî wextî ma, yanî isim bikir, mana isim tira çi viraz. Ama enkî ma vun meselan beng. Beng ra pê ma yin deng. Deng çina vun ti dengê mi ber. Aqil mi sera vet. Yanî ti han, yanî ti qafan deng ma sera vet. Deng, deng. Ma vun deng. Beng, deng, kung. Kung çin o, yo însan hereketlî yo, ama yo însan wextê yanî bi pasîf, yanî bi kung, lêrzin don pirê la vun kên kung. Kung yanî hereket bin kêm, tê kêmî esta. Buna zararî zî est, kêmî zî esta. Kung. Uca ra pê ma vun weleng. Weleng çin o ya? Weleng nusî ci hereket bin zîyad. Yanî o normal ra ti vejîyên. Heta enê ser meselan yo gencik, yanî xuert 15-16 serre ve kêna bena, laj bena, îna hereketlî ya, yo ca nivindena, vuna ra çi weleng nişta ene ya ve nişta enî ya. Çi weleng kên, bo ene wa bizine, miletêk enî pîyor xwu vîra kên. Ena çi welenga ti kên veya çi weleng nişta enî ya. Weleng, okey. Bacî ma ame meng. Het Sîwerek ê zerrûn, meng, yanî palî de dest yanî. Meng yanî sersem. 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 Uca ra pê ma yên meng, teng. Teng yanî hera zîyad o. Ama wext bi teng se, bo tira bin kêm. Teng. Tengê ra ma ena fir yên, meselan, kung. Ena barun virazen la barê qijik qijik semed laxime veya kanalîzasyona virazen ayr vun kung. Kung ra ma yên ma vun ceng. Ceng çin o? Yanî harb bin ama milet şina zaf şin tun yên. Yanî kêmîyên. Yanî tira yo kêmîyayîş est ve tê zarar iz est. Uca ra pê ma yên ping. Ping çin o? Ping ra egmîn virazîyon. Yanî ping polen. Ama hema egmîn nîbîyo. Ping. Egmîn ra kêmî yo. Ama egmîn nîbîyo. Ping. Uca ra pê pung iz est. Ma toyn vun pune, toyn vun pung. Pung. Ma yên ina fer nome meselan heywonun hing, pileng ve veng. Veng çin o? Veng boş. Ama di mane est tabî. Yo veng boş, yo veng iz veng, ama veng iz yanî veng iz ho nêsin yanî. Wî zî sê boş yanî. Nêsin. Sona jî veng, veng. Tabî veng, veng wextî şek qalib yo mana değişib, ew yona bab, ay înşallah hona hefte ma veya yona dîna hefte ay esor ma xeberdayîş kên. Neng. Neng çin ya? Neng yanî ti haysîyet ve şeref yoy ra ti kên kêm. Wextê neng zaten Farisî de yanî ayıp demek. Zazakî neng yanî küfür ama ti heqaret kên yoy. Mesela va bênamus yanî ti a namusê yi ti kên kêm. Bêşeref, bênamus aya bena neng. Ti hê o haysîyet yi îtîbarî ra ti on war. Bena çi? Bena neng. Bu nizdî mesela xing. Xing yo însanî kafeyî zaf nişuxulena. Îna nîyo? Xing. Bo sadece yo herf degîş bena. Ma nizdîyê 10, 15 herf, ha, leng. Leng ay, yanî leng nişuxulena. Yanî yo eksîyê kemûne pê esta. Pileng esto, hing esto, heling esto. Ayî zî yanî mana belkî eynî nêb ama in kuek ra yên. Inî yo mîsal ma da. Meselen, şima vînên ki inî vun îştiqaqul lafz, îştirakul mana. Yanî yo herf degiş bî, nizdîyê 10 heb, 15 heb ma kelîmê ma dest, mana zî kemo zîyed, yanî tê kemûnê virazena, o binê zî tê zarar. Mesela bi piling veya bi hing se dûn pirîye. Yanî yo zarar virazin. Belka başka, yanî kelîmê bîn iz belka bib ama ay ena hal mi vîr nîn. Okey. O, ena yo mîsal. Ya. Mîsal bîn iz meselen, huncî zik. Yanî meselen, terg. Teng. Hocam, teng. He. Teng ma va vun. Teng o hera. Teng, teng. He, teng, tamam. Vat. Teng. Ha, yo zik tung esta. Teng ma va. Tung esta, tung esta. Tung iz yanî ena surahîya girda cum ra virazên, cum ra. Aye rê vun tung. Zerrê yê heraw, ina girda, ama zerrê yê heraw, şuşa ra ina virazên, gin mason çikinên de ser masawa non ro, aye ra ma vun tung. Zeng. O, zeng. Yo. Zeng, zeng esta. Zeng, zeng esta, tabî. Zeng bu kemûne. Zeng, zeng wextê kot yo madin ser, kot demir ser, yavaş yavaş ay kena kêm. Okey, zeng, ama bu zengar. Yanî tu vun ceng, tu vun zeng. Ceng, yanî het Palî ma vun ceng, ama het Ziktê, Suelaxun, ê zerrin vun zeng. O Farisî de zeng a, yanî ene zik bizûnem, yanî zengar, yanî çu cengar, ma vun ceng, vun zeng. Cengar. Ama eynî mana wa yanî. O yo îtya. Ena fir meselen ez fiilun ra yo örnek bid. Ene ma isim, yanî nume ra ma mîsal de. Inkê eşmar, meselen, yo, yuna noqta. Wextê yo fiil ti vun, aya fiil Erebî diz enqedo, yanî fesahat yo ena wa, aya emel, aya fiil yo bînun tepişnên, yo nitepişnên. Mesela, ez yo mîsal don. Tirkî, meselen, her ziqin vun anırdı. Anırmak. Ama Zazakî vun ziqa. Bo en ziqa o veng her o qede don. Yanî tira nizdî yo. Peki yo merdimek meselen ne Tirkî zon ne Zazakî zon. Ina kelîme Tirkî vaj, Zazakî vaj, meselen tira vaj, ena kuma yo o eylem veya hereket her ra daha nizdî ya, tira ay hal vun ziqa, çünkü eynî. Erebî vun naq, o Farisî vun er'er, ama Tirkî vun anırmak. Anırmak meselen aya fiil o veng, o nume o veng yo bînun gera bitepiş. Mesela Zazakî. Bo îta ez 10 heb fiilun şimar vun. 10 heb fiilun huncî zik îta, yanî herf, yo herf değiş bena, ama ê herf bîn munên, mana zik aşağı yukarı, yanî kemo ziyed eynî yo. Yanî îta yo veng vejin ve yo hereket tê est. Misal, leqa. Ma vun leqa. Ina no. Leq, leqa. Tirk vun sallandı. Eke leqa, wextê leqin ew o veng vejin. Leq, leq, ina no. Vun leqa. Yanî ene zik Hocam, îta ez çî yo çî vajî. Ma de ti zun astuêr, astuêr nome non pe, astuêr cins, cins nome non pe, yo yo astuêr vun, en astuêr leq leq. Leq leq, leq leq ken, hor rawon nişun. Rawon nişun, leq leq ken vun. Kerem bikir. O neyse, avun ez îtya yo ara bicî wa Süleyman abi rona ma vengê nû eşnawit wa mar vaj o bacî hema ma çî kên. Bacî ma dewam kên. Keke Süleyman, ti sarê çimû ser ome, xeyr silomet ome. Eyvallah, sarê çimû ser, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Hocam, şima pêro xeyr silomet. Ti xeyr ome, sarê çimû ser ome. Xeyr ome, xeyr ome. Xeyr ome. Üstad Cumali, tu, Keke Süleyman, şima kum vistore, kum zomo? Ez zoma we vistoro. Aynen. Cumali Hoca zome. Zoma wî zome ma o. Aynen. Zome ma o. Cumali Hocam, înşallah tu hol. Çok şükür, şima sinin hol înşallah. Çok şükür, çok şükür. Allah öyle. Yani. Evet, peki, ma program fazla çinî. Înşallah. Tamam. Abdullah hocam, ti zûn mi yo marş nuştü. Ez inkê aya marş şima dûn. Buyur. Gel Zazûn bîyerîm pêser, gune in zûn homî li ma ser. Kumik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Gel Zazûn bîyerîm pêser, gune in zûn homî li ma ser. Kumik zûn Zazakî qal bik, ceyîn sarê çimûn ma ser. Çermik, Çüngüş, Çinar, Hanî, Solxan, Sörek, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çinî, elem bizûn ma hê yenî. Gerger, Mutkî, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, ti rê xwu vîra mekerîn. Tim Zazakî qal bikerîn, adir Zazûn hol wekerîn. In zûn esîl, in zûn şîrîn, çi rê xwu vîra mekerîn. Diyarbek, Xinis, Hazro, Hanî, Maden, Mazgirt, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çinî, elem bizûn ma hê yenî. Çat, Wan, Tekman, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. In zûn şîrîn, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyorûn a, ti yardim bik ya Zülcelal. In zûn şîrîn, in zûn delal, wa çonî vaj xirab yo qal. Ina dehwê ma pîyorûn a, ti yardim bik ya Zülcelal. Dersim, Pertek, Hozat, Hanî, Licê, Zara, Qulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çinî, elem bizûn ma hê yenî. Pîran, Varto, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zûn ma nîweş ma kên gunî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vûn ma bêrê yobînî. Zazê, Kurmunc, Türk, Süryanî, zûn ma nîweş ma kên gunî. Qomperestî ma hes nîkên, ma vûn ma bêrê yobînî. Çolîg, Derîm, Selîm, Hanî, Egil, Göle, Çat, Erxanî, wa çonî vaj Zazû çinî, elem bizûn ma hê yenî. Xarpiyet, Çiği, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zûn pers bik, ma vûn in zûn zûn Aryanî. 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 Eyvallah, saet weş. Saet weş. Marşê zûn Zazakî ya. Kek Süleyman'a ez yers bîm, ama ana şiir va, o yers xo ez tera viyerta. Ana çend hefte o çand nêsen. He? Çend hefte o vengî çin. Korona o, korona. Ha, korona. Korona ma eşte xo pê. Belê. Seda, Malakay. He. Tu dest dina, tu ra nizdî çê şiir kurmancî çinî, tu çê şiir kurmancî nivon ça? Hocam, ez yo vaz, ez. Cumalî hoca mar va wesar yeno, ez yo dengê ya ra yo kurmancî vaj. Ana şiirê Seydê mi esta, wefat bo, Allah rehmê xo pê bikir. Ez eynî zê ya wa, feqet kurmancî wa. Ek musaade bib se ez biwirn. Kerem bikir. Pesna welat. Behs, wesifnayîş memleket. Hate bihara welat, bi xeyr û selamet hat, xweş bûye teyda heyat. Kula dilê min welat, sebrê dilê min welat, dikim axîna welat. Welatê me rojhilat, têdaye Dîcle Firat, şîrîn e Wan û Xelat. Kula dilê min welat, Sebrê dilê min welat, dikim axîna welat. Welatê me Kurdistan, wextê borî zivistan, xweş dibin bax û bostan. Kula dilê min welat, sebra dilê min welat, dikim axîna welat. Welatê me şîrîn e, tijî çem û kanîn e, cenneta derewîn e. Kula dilê min welat, sebrê dilê min welat, dikim axîna welat. Ava memleket zehf e, tu kes nabêje heyf e, cemdîye wekê berf e, kula dilê min welat, sebra dilê min welat, dikim axîna welat. Av tê xarî ji çiyan, mînaye şîrê miyan, diherike li deştan. Kulê dilê min welat, sebrê dilê min welat, dikim axîna welat. Hatin ji teyran gelek, qaz û quling û leglek, kevûk û kew urdek. Kula dilê min welat, sebra dilê min welat, dikim axîna welat. Xweş e baxan da seyran, wextê dixwînin teyran, mirov dimîne heyran. Kula dilê min welat, sebrê dilê min welat, dikim axîna welat. Qîre qîre şivanan, pes berdane zozanan, nav mêrg û gorînganan. Kula dilê min welat, sebra dilê min welat, dikim axîna welat. Zehf e baxan da fîkî, tirî gilyaz û sorkî, xox û henar û hûrkî. Kula dilê min welat, sebrê dilê min welat, dikim axîna welat. Eyvallah, Homa rehmê xwu yî biker, seydê me Şêx Mehmûdê Erdewî. Ena şiîr pê qelemê xwu nuşta. En munasebeta ma wîz ard xwu vîr, Allahu Teala rehmê yî pir nûruk. Ma cennet id biresin yobîn. Eyvallah. Burhanettin Hocam, eka ina mi vîr. En yona millet esta enqede sey Zazu. Yanî, mesela, televîzyon Tirku di yona bîyer, yo Îngilîz bîyer tercüman, vazên gêrên nişkên tercüman bîn. Yo Kurmonc qal bik zaten, qiyûmetê yin qeydîyena. Zazakî qal bik vun bilinmez dil. O Erebkî qal bik vun bunlar çöl bedevileri, pis Araplar. Farisî qal bik vun zaten bunlar bizim tarihten bizim öz ve öz düşmanımız vun. Çi, Erebî zindek zaf, derheq zonî din qede qabiliyetin çin yo. Farisû en yo zon, ti Ewropa di gêrê. Îna sey Zazu, mesela mo en program ma, zaf mutewazî yo program id, Erebkî est, Fariskî est, Zazakî est, Kurmanckî est, Tirkî est, efendim, çik çin yo. Yanî ma, qabiliyet Zazayê îna her zon rehet musên. Îna yo çî dîqet tu kaş koyî. Îro nid wextê, yanî, o min medresa, uca Tirkîye ra, yanî, Tirkî zon min, Kurmancî zon min, Zazê zon min, Lazê, Çerkezî, yanî, Erebî zon min. Erebûn zaten, zon musayîşî de, yanî, binê kemunetê esta, mesela, ombaz ma bi 20 ser uca, nişkên, yanî, rehat. 20 ser, 50 ser uca wendib, ama rehat nişkên, yanî, Farisî xeber bid. Zazê he, şeş aşm îla yo ser, yanî zerrê şeş aşmûn id, heşt aşmûn ve yo ser id pîyorê yê mukemmel, yanî Farisî, musên. Îta Almanya de mesela ey şin mekteb, Zazakî, çi, Zazon, yanî o îstîdadîn öz. Çira? Yo înson, kum înson ben wa bib, yanî wextê pê di zonûna pîl ib se, zon hîrin, zon çeherin, zon poncin, daha rehat musên. Çunkî zerrê qafeyî de, yanî yo mantiq nîyon pîyara. Hem mantiq mesela tirkî ma de est, hem mantiq zazakî ma de est. Yo qisim zazon est, mesela kurmuncî zî vun, o mantiq kurmuncî zî wextê têvirazîya, ena fer zon çeherin, poncin, şeşin rehat musên. Çunkî zaten çend heb mantiq est. Ay wextê ti hakim bi se, zon ti lez musên. Aye, ama yo çî mi va îta ez xwu vîra nêkir, yo en bername di heftê cuwa ver yo çî ti persê, yo pers ti persê, heftêk ma vîyart, ma xwu vîra ke, roj şeme, şeme maneyî çin o, yo zî seşme. Gerçi seşme Mala Tayîb cewab da ci, o mana aşağı yukarı aya mana sahîh a, raşt a, ama şemme sor, yanî şemme çin o. Şemme di rîwayet est. Yo şemme, yanî şabat, şabat yanî Yahudîyon ra roj cumartesi, roj şemme, yanî uca ra omo girotiş, ama teorî bîn vun nîye. Qê in teorî vun nîye, şabat roj hotin ra omo girotiş, delîlîn daha muhkem, ez menda wirdîn ra, Îbranî wextêk ti rojûn umarin, rojûn, yanî heftî, yine den qida. Yanî şabat veya şabat veya sebt Qur'on id, yanî roj hotin o. Uca ra pê şîron, şineyn, yanî isneyn, uca ra pê selase, yom selase, yom şineyn, yom rebî, ha, yom xemîs ve yon ayê roj cum'ê ti zon vun se, yom şeşê. Ayê roj cum'ê yom şeşê. Yom şeşê, yom şeşin. Ha, ena fer ayê vun sebt, yanî heft, hot. Hot bîyo sebt. Yanî o sebt yin Aryanî ra girot, hot ra girot. Çunkî delîl roj cum'î ki roj şeşin teqwîmîn gore, roj şeşin, roj hotin, roj peyin, ama yom şeşî. Şima eşkên akir, tira mesela Îbranîce de haftanın günleri. Yanî Almanca ez dî de mepe, yom şeşî, yom hot, yanî şemme. Çunkî yo şemme roj verîn heftî, hesab yanî celalî takvîm, hesab Aryanî gore, şemme roj peyin, roj hotin o. Yo şemme, yanî roj verîn heftî, di şemme, sîye şemme, çar şemme. O salik tirkî nun rê, sali ya sîyeşime ra omo, yanî wirdî nuşt, yanî vun. Ya sîyeşime farisî ra girot, yanî ma ra girot, ya zî sulesa ayê erebî ra. Yanî in wirdîn ra girot, omo girotiş, tirkî nîyo. Yanî çarşembe, perşembe, salı, pazar, zaten roj pazar o, pazar ertesi ew tirkî yo, ama ê bîn, yanî zazakî, hîrê roj veya çar roj. Salı sallamak ra girot. Vaj enê ma anqede sallamak ettik. Ya salı yanî sulesa, ya sulesa ya sîyeşime yanî. Ayn ra nuşt yanî sêşembe ya selase in ra omo girotiş, binê telafuz degiş biyo. Inê mi va ki şima persê a roj, o roj yanî, deqîq zonaya mi dest de çinê, vay ra nişke cewab bid yanî. Çunkî yo cewab ma da gera cewab doğru. Yanî millet ma bilgi ra, çi bilce. O inkî ma yên yanî fiilun ser, fiilun bo ma va inkî wextê ke ma numun ra yo misal de, yo zî ke 10 heb mesela fiilun edun, in fiilun qaf û elif yanî muşterek, ama o veng ve hereket, yanî in fiil veng û hereket muejnên ra, muştereke yin. Misal, leqa, teqa, yanî nîyo, teqnayîş yanî. Wextê tu va tifing teqna, Almancî vun mesela eksplozyon. Ama eksplozyon aya mana nêdun yanî. Teqa, teq. Yanî tabiî, yanî o veng, o eylem ma ard kerd kelîme. Uca ra pê ma mesela neqa. Teq. Ti dîyo men kena însan ra neqa. Teq, raq. Teq, reqa, teq, di mane ya. Yo reqa wextê yanî însan bi zeîf veya merg mesela kulisî vun, yo req rut. Hocam, buyurun. Îtya di yew çî eşîn îla, yanî, buyurun, in çî tu çî bike. Mesela ma vacik nehwî, hani dil bilimci, filolojî, inî ser çî kenî, vonî Mana kelîmo ra virazîyena, nêw veng ra virazîyena. Aslında îtya çî Zazakî esas, yanî ayî kî Zazakî veng ra virazîyena. Veng ra virazîyena, yanî çunkî yin kum kelîma naya rue, yin veng ra naya rue. Veng ra, ew muhîm yanî. Yanî en muhîm zon id ino. Eger yo kelam munasebet yay telafuz id nêvirazîya mana yay se, aya bedî nîya. Yanî edebîyat zon ma sebebo ke yen şuxulnayîş ra yew ino. Yanî in veng ra mana yena. O kelîma zî aye ra yena ruenayîş. Wede. Zaf, hanî, evet. Îfade zafêk rind bi yanî. Veng, yanî, mi waşten ene vaj yanî. Evet. Yanî kelîme ma veng ra ome viraştiş. Veng ra. Ma teyna qusur mi, qusur mi. Hocam, cumle diz, cumle diz pê veng ma mana don ci. Ti senîn? Ti senîn? Sual. Non est. Vurgu. Pê vurgu yanî. Ehmed ome. En merdim zaf hol. Hol. Ama tu va hol, Seyda, hol a roja menda İngiliz, yanî va kelîme kelîme ona, yanî xeber xeber ona, şima zon Almanca, İngilizce de holy. Holy yanî muqeddes, muqeddes maneyê çin o, o çuk yanî kemune tê çin a, mane muqeddes eno, yanî o çuk kamil, kemune tê çin a. Wextê ma vun ti holy, holy yanî ti kemune çin a. İngilizun inas holy, holy. O ma kî yen, bo, niqa, uca ra pê ma yen fetiqîya. Îna nîyo? Xeniqîya. Ziqa. Tamam mı? Şeqîya. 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 Berqîya. Veya meselan yo însan pidî hon vînon, vun hiliqîya. Veya ceniqîya. Veya zeliqîya. Yanî pîyorê en kelîmon yo mana muşterek esta, yanî yo veng tê est, yo hereket tê est, xeriqîya, xeniqîya, şeqîya, teqa, leqa, ama aya kelîma ma şuxulnên, aya fiil, fiil o veng, yanî o veng aya fiil ra vejên ma kerda kelîme, ma veng ko kelîme. Ene yanî kom zonig en qede meselan kelîmeyî tabiî o veng, yanî ê kelîmon id biyor îfade kerdiş, ene bin, yanî bedî, zon bedî. Ene ser mi va yanî heqayîş, meselan heq heq, yanî van berma. Dedi, wextê însan bermon, yanî heq heq, yanî heq, qe o heq heq kön, qe o bermon. Veya berqîya, yanî şoq da, berqîya. Heqîqeten en qede meselan, tabî kelîme îtya yuna behs est, o behs nizdî 40 heb kelîma mi veta, enîz ena ser heta het muejnê, cîhet muejnê ra, pîyorê yînî de yanî di herf muşterek, yo herf degiş bena. Enizon, waqit ma çend est, ma Suleyman abi rona nîda, ez wazen binê yi ra gueştarî bikir yanî. Qela pirça, pişê. O zaman dîna deqe, ya 5 na deqe bi mi, ez enê xo biqedî. Belê. Bo yuna zina fir yanî cîhet, heta het. Yanî heta het yön, ma vun la yön, cîhet muejnên ra, kelîme inkî. Bo. Zer, yanî zer, zerre. Ver, yanî vernî, het vê. Zeber, zîr zeber ma vun la enê may. Zîr zeber, yanî bin, ser, ber, ver, ser, cer, cuar. Tu zuna ci? Ena fir ma yên wer, yanî o çû ma wen, wir, wir, wira, yanî o çû wirdê xellî mone la vun wirê xellî. Wer o çû wiryon, wirê xellî, ena fir pir, sur, her, hîr, ger, gero, hîr. Gero hîr bo, ger iz yo niweşîya, hîr iz yo niweşîya. Yanî yo herfê yin degiş bena. Yanî nome, mane. O piyer, piyer, piyer ok, ver, ser, cer, cuar, zuar, zor. Yanî kelîme zaf yê, heqîqeten in îştîrak û îştîqaq, in xusus id ma zaf zonûn ra ma hê vernîd. Yanî belkî Erebî in xususud, yanî hemberê bikir mar, ama ê zonun bînun id, yanî in xususîyet zaf kêm yo. Îtya ez nuqta non rue û Silêman abi de mar yo vaj. Peki. Hocam, yo çi pers, Burhan hocam. Bay. Ane mana ko pê vurgu. Ti şîn mesela. Ben yo başka yo zono de esan qide. Tu zon, yanî Erebkî d ena mana pê şedde wa îfade kên. Wextik şedde ûme se, yanî ti o vurgu virazyon, ti tekîd virazyon. Okey? O şedde yo herf a. Şedde yo herf a. Bab îftîal. O bab îftîal, mesela, belaga, inkî bina cuwa ber, Cumalî Xoce va, yanî şiir, edebîyat ti bey ama va. Belaga, ya, belliğ wextî va, yanî birast, belliğ. Yanî pê şedde wa. Yê o vurgu ma kên derg, yê pê şedde wa o vurgu nun ru. Abdullah Hoca, sade veng, veng. Sade veng, pê veng. Ka Zazakî pê veng, vurgu. Ti şîn, ti şînî mesela. Ti şîn, ti şînî. Azerîyon id, yanî Tirkî Azerî, Azerî Îron id. Yanî en Azerîyon id pê venga o vurgu vejên. Vejên. Hone ders id, yanî hone hefte ene ser ma îşkên bine xeber bid. Abdullah Hocam. Buyurun, Süleyman abi, tabii vaten. Ha, inkê Kadri Sağdıç, yo heval ma ho gueşdarê ma ken, von ek şima wazin, şima eşkên mîz bîyer çi yayın. La bîren. Ez çi bik, Kullu cedîdin lezîzun. Înşallah. Buyurun, buyurun. Za dewam kena. Ma çend zaf en bol. Înşallah. Keke Süleyman, ti vaj, heta ez en meşgul ben. Tamam. Tamam. Awkê Munzur zaf yo, cêra vejyena, wisar di yen zê yo, lasê zêdyena, umnun payîz çirê, ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Umnun payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ma çonî zun ina aw ça ra yena, ya ehm rinda harî çoyîr wiyena, deştê Dêrsim pê ina aw cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Deştê Dêrsim ha pê Munzur cuyena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê cemedîya serdina, ya çi weş ha mîyon birûn id gêrena, ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Awkê Munzur zê îlaca dermûna, kum yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul vun ser di yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya delala zaf başa. Ertuğrul vun ser di yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa. Ez Ertuğrul ser yo çî vay. Mêrik Endonezya ra mektub erşawit, min ez a gêren Ertuğrul. İngilizce yo mektub de nuşt min, yir nuşt min, mi peyda ke, min ez a gêren yo Ertuğrul, min mi dû Tirkîye. Ben nuşt yo, Burhan Türk hocam. Nasıl başlayayım? Bravo. Belê, ustaz. Efendim, efendim. Ez în sual nipersen uca ma xeber qalê tu birnê, îna eynî meyan, eynî mînval id ma tu ra sohbet tu gueştarî kên înşallah. Înşallah, Tayyip Hocam yew şîira ustad xwu va, xoca xwu va. Ez, biray may Kurmoncor, eger musade şima est, ez yew kilm, yew çî vaj Kurmoncî. Bira, xurbet gelek zor e, rîyan dûr e, birîn kûr e. Bar giran e, welat dûr e, bêwelatî pir pir zor e. Va dewran axir zeman e, însanetî bi ziman e. Qetl û qîtal şer giran e, dinya me ra wek zîndan e. Havîn li me bû zivistan, neyar ketin nav gulîstan, xirab kirin bax û bostan, huşyar bine yar û dostan. Bax û bostan bûne wîran, îro bilbil dike fîxan. Werin dest xwe bidin rastan, em xelas bin ji bin destan. Şefqet merhemet nemaye, her cî mîne Kerbela ye, xirabî me kir sermaye, qedr û qîmet qet nemaye. Naz ma ona biraron xun Kurmoncor bişaw. Wa birê ma de gina Zazakî mar baş. Gelek weş. Ma Solomon yin pawen. Yo mesele, mi va, yo mesele Zazakî mi va şima r vaj, yo Saricon ra yo hacî bi şin Xarpiyet, onin millet ha şina, yanî ver heykel Kemal Atatürk, uca hê silom don ci, vun ay hê sekin? Vun hê silom don ci, la vun wizik silom gön ra nîyo nîya, yanî wa yo taraf nîyo. Wa birê ma de silom ma ragir, wa yiz ma r berşa. Aye ra, yanî, anî ma binêna ver şiir şairo ser qal kerd. Heqîqeten tarîx mileton de, aye ra mi nomey kitab xwu zî bi zonaye ra mi veng û vate va, sebeb zino, şairî ca bi ca veng û vatey miletî, veng û vatey yiney. Aye ra mi aw nome çawino ki Suleyman Bey mi der şiir şawit va ti dawim biker. Mi zî aw çawin xwu het in nome nuştib. Mi nuştib veng û vate, xurbet û hesret. Feqet eger kê çawinok nîbî zon mileta xwu, kê nîbî çim mileta xwu, kê vacî ki aîdîyet ma ina milet a, ez ina milet ra, gun yew çîkî bib qay miletî rî. Yanî ma vajî ki dewletî kîmlik don însono û vun ti ma ra y, ma çawino ki yew tene pey sohbet a, yew pey nesîhet a, yew pey deyîron a, yew pey şîîron a, yew pey yewna sanat a, yew pey muzîk a, in gurî ma se kên, ma çi kên? Yew zî mi ona yew şîîr nuştib, wexta ki bî îxtîyar. Wexta ki bî îxtîyar. Wexta ki bî îxtîyar, ki benî bî dost û yar, şew roj ki kenî hawar, wexta ki bî îxtîyar. Wexta ki bî îxtîyar, xortî kîr nêbena yar. Her çî kîr beno bar, wexta ki bî îxtîyar. Wexta ki bî îxtîyar qelb ki keno zar zar, her çî ra beno bêzar, wexta ki bî îxtîyar. Dest ki bastun tepişên, çim ki herfun nêveynên, guş ki hîn nêeşnawên, wexta ki bî îxtîyar. Nîmet ra ki tom nîgîn, heyat ra ki zewq nîgîn, ki hînî tewa merg gîn, wexta ki bî îxtîyar. Gelê keynûn û lajon, îxtîyar zaf kên nazon. Yînî ma bib, ma veyn embazon, gelê xorton ma zazon. Gelê xorton ma zazon. Evet. Yanî gence nêmonana şuena. Gence nêmonana şuena. Evet. Yanî min wertê Qur'ana ana şêre duşina. Îmma yebluğennel kiber. Evet. Yanî ton çi çawon ki nusên. Eger müsaade şima estse, Estağfurullah. Yew iz ma ona binê, hanî yew çî ra, êr, yanî ma bön coğrafya ra, yanî coğrafya dinya ra, ma ona bön bütün dinya ra, zalim ma ser bî hukimdar, sey kutukun inî bî har, malê ma xur ha kenî bar, mazlum hanî kenî hawar. Bes hîn şimar, bes hîn şimar, paşte ma ra hîn bîrî war. Bes hîn şimar, bes hîn şimar, paşte ma ra hîn bîrî war. Ma na dinya d mendî bêwar, qîmet înson çin qas pêldar. Ma yew roj qet nêdî wesar, ma ha ma paştid hinzar yew bar. Bes hîn şimar, bes hîn şimar, paşte ma ra hîn bîrîn war. Bes hîn şimar, bes hîn şimar, paşte ma ra hîn bîrîn war. Qarun şima ra feqîr o, Nemrud şima rî wezîr o, Fîr'ewn şima rî muşîr o, rehber şima yew xinzîr o. Bes hîn şimar, bes hîn şimar, paşte ma ra hîn bîrîn war. Bes hîn şimar, bes hîn şimar, paşte ma ra hîn bîrîn war. Ki inaz yanî înso heqîqeten înso yen kiştiş, înso qetil ben, qij yên kiştiş, zulm yen kerdiş, qarşî ayîyêk în gurîyo kenî, ister istemez zerrê kî, kî nêwazenî yew dar ra yew pel pey çîya bîr erd bik. Aye ra a dar wa zergun ib, wa a dar ona bimon. Ama êr maalesef adir, her cad adir veşen, her cad çî est. Aye ra, yanî mileta ma zî hînî xwu bihesya, dewlet û serwet dest şima do, emr û quwet ha şima di, zengne û hîwet destê ma di, çetal kuçik dest şima di. Keyf û zewqi ha şima di, carit gezi ha dest ma di. Wero weş ha ver şima di, nono leta ha dest ma di. Ma tim şimar xizmet kenî, qij şima wenî û geyrenî. Ye keyf û zewqi vernenî, qijon ma ser bektî kenî. Yanî ino mesela ma vajî ki ona yew şexis ser, yew çî ser nîya, ama gerçek dinya eyro ma vajî ki ay dinya înson, kaynaxun înson %5, mesela %95 hanî îstîmal ken, %95 iz kaynaxun dinya ra %5 îstîfade ken. Ay, ay ser yanî. Ina yo dinya ya. Evet, ona yo dinya. Müsaade, müsaade, müsaade yê. Kadri, Kadri birê ma ome. Xeyr ome, xeyr ome. Kadri bira ti xeyr ome, serê çimû ser ome. Senîn keyf to? Şima ê veng mi eşnawên, ez newa kuenda rayî ra. Ma eşnawên. Holyon, Holyon bira, ti xeyr ome. Xêr mond, şima pîyerin xêr ib, bêna. Merheba, şima xêr ome. Mi waşt ez bîr, esil mi va ez ona en zon Zazakî ra zaf hes ken, ez sînen. O guerê mi ra ona yo xebatê mi esta, zaf pîyeserkerdinî ya xebatê mi, ona ray ray ez ona wazenin zon dahîna delal bimûyîz. O Ustad Mala Burhan zaten ma çend ray niştî bi ra Hesarek id, Emtax id, îtyawun id. Benik mi sarisnen, nisarisnen, ez a vîr id vîr nîya. O mi va ez êr ona pê yo çend deqê biz ez in tersê xwu bişik. O ina xebatê şima. Belê. Qedrî bira, vercu usul ma anqede, sunetî zo qeydo. Ma persên ma vun Kadrî Sadiş kom o, wa o xwu bid şinasnayîş, en ma ez bişinasne, temaşekar ma ez bişinasne. Îna kilm. Zaf delal, zaf delal. Ben hêcûn mi mezur vînîn, ona sê vêr zonayon sê şima rey rey zon însan zaf lez nigêren, o çovon de çoz mena ci nidon qê çew o qidi ben. Qedrî Sağdiç, ez Emtax ra ya, yo ciwan Emtaxij a. O ez a Çolîg id ronişte, umnun ez şin Emtax. Çer heb qij mi est, lonon şima pîlon dest ir. O heta mi dest ra yen ez a qicon xwu Zazakî keni qal bikîr. Zon Zazakî ser ona lawikun mawikun ma qicon xwu ir vune keni, genî ez in zon sînen, rid ayî ra, wextun go in programin bernameyê şima ez hesêya pê, o wext ra ez rona ha taqîb ken çi go mi dest ra yen. O qay îstîfadîya ona, mi va ez bêr yo çend deqê biz ez ona mun buelê şima kuyîr, binê in têrs mi bişîk, bêna ez xwir dahîna çî zîyêd bimûyîz. O yo xebatê min a qijkek in zon ser esta. Tabî kî sê şima pîyeserkerde nîyo. Ona binêna vila vila ez a xêbtîyen. Her ca ra yo penc mi guret. Rid ayî ra, yanî zîyêd kêm o ya ez Qadrî Sağdiç. O ez wazen hem şima ra îstîfade bikir, hem rey rey ona yo çî go pidî Zazakî sebeb go bîyesêr bîyesêr mûnib, ver ver ra pîyerin qal ha yên vîr, qeydê ha yên vîr, o şîîr, kilom, in pîyer ha yên milet vîr, hema ma ha yên newe newe qide go ez a şima taqîb ken. Tertîblî yo xebat hema nibîya, zaten pîyer zonon id ono. Milet ser cehd kerd, mucadele kerd, o bacê zon umo virazîyo, yo qaîde, yo qural id nişt we. Yanî qide go ez a vînen Zazakî diz ono, rid ayî ra rey rey ona acizane yo qala qijkek umê mi vîr se, ez iz wazen hem ez îstîfade bikir, hem ina qalê mi ra şar ma îstîfade bikir. O zêd kêm hin ino. Ti weş xeber don, ti selîs xeber don, ti hîna fesîh xeber don. Maşallah. Mükemmel, maşallah. Çimon ser o. Ez a tim şima gueştarî ken, rid ayî ra zon mi kot ser. Gure mi qedîya. Ez hîn en gure tîr verden, ez xo şin kê xo ruşen. Yanî, estağfurullah. Îno bek weş de kên. Yanî îna misal mercan îna, yanî. Ti zibûn kên lawa, sinî ti zibûn kên lawa. Ha. Nê, estağfirullah, nê, nê, ek pizbê şimay, laz şimay têna eyo dêrzîna ez a ken pa. Ma zaf kêfweş bî, ma ti şinasne, Homa saet weş bid. Ez yo çî pers. Qadir bira, în rojî şima ûmê zîyaretê ma medresa? Vizê nîya perê bîş. Ez vana teyva medresa. Ez ûmeya medresa, ma pîya nimaj mexrîb kerd ustad. Ma uca yo sanisnayîş kilm virazîya, ma yo bîn binê sarisna. Tabî nasîbê bi se ez wazen behîn zaman hera bitirê. O cîron ma no, hoyte mi ra nizdî yo, în yo di roj, ay qij qij gurê to, ma bine qal ke, ez zana ke zonî weş, la marîfet xo tam tever nêeşt, eke mi gueştarî ke, maşallah, maşallah. Bu bi xo meslekî, yanî, va ez şiwa, mêsvona ma vaj, arıcı. Ez êgî mi derheq mêson binê çi tera persa? Yarê ustad mi şima ra, Abdullah epey hocam, yo, mi yarê şima ra yo ferheng iz waştib mi îtya niştib. nuşte, înşallah ez hîna bîyêr Çolîg, ê Çolîg, mi Çolîg id verde, yo qisim ez uca ra, Nê, nê, mi guret, nê, mi guret pêk bîyer şima vîr, rid ay ra mi va, ez şiya mi guret, uca Ehmed bira ray ray wiz uca şiirun vun, ma gueştarî ke, mi wiz sarisna ma ona yo çend deqî pîya nişt ro. O tabî ez hema tam bernameyê şima, qaîdun, quralun şima nizon. Îtya de israrcî zî nîya, ez ona tim bîyêr ve xwu ray ray bîyêr. Merdim, adab, usul ti zun ma rê bes, zaten tê sên yo çî, yanî newe yo hîna ti malo durunişt, ti zonayo durunişt, biyelo karkerdiş tu ra zî, unîyayîş tu ra zî biyelo. Ma ez yo kilm yo mesaj tu ra wazen, ma saet, ez bûn saet, tam 2 saet ma güya emiş ma yo saet bername kerde, hîna bi 2 saet. Tay heval ma win bername şima ez qefîyen, bername zaf kên derg win, win kilm tepişîyen, îna tawsîye kên. Feqet îna sohbet weş o, ma ez qeyl nîbibirne, bin derg. Înşallah êr ra pey ma îna wext wext, zamon zamon, ma tu kên misafir, îna sohbet ma, ti îna ma rê yo, bînatê ma di yo genc bi, belkî ma zî binê îna heyecan viraj ma di, binê gençtî ma bîyêr ma, nîyo? Estağfurullah, tabî şima mi layîqa kilsîyon vîn se, ez wazen ray ray yo kilse mun şima di meşxul kir, o feyz şima bîyer mi ser. Derheq çî di ez qeyla ti yo mesaj bidî, enê sê ma rê, enê ma gueştarî kenî, kîyo xwu de, min havalo xwu de, qijo xwu de, cinîyê xwu de, aqrabo xwu de, cîrono xwu de, şîr cê ke, mesela şîr xestexone, şîr çî, wa zazakî karkerdişî, ti yo tawsîye bikin qede pê yo çend cumlo. Ma qede yo tawsîye tu ra bîyer. Tawsîye ra. Belê. Tavsiye ra zîyêd, çîgo dîrek heyat mi ser ra, mi ser ra vîyert ra, û mi çiqa fayde tira dîyo, ez wazen ay umbazun ir bar kir, bêna ço xud fayde tira vînen. Melum, yanî rî mi şima versiya bi êstê şima yo babî ya, wahar qicun a, û qay heyat qicun xu ya, qay zon qicun xu ya, endîşê mi zî êst. Yanî fikir mi inog, yo înson eg zon dadî xu rind mezon se, tim tim ben kuelê zonon bînon. Heta yo, ona yo bêna zemon hanî maya ver, yo di heb deyr ez mi zon zazakî ser nişt. Binê ona çî, binê şelpizê zaf sey indê Süleyman Xoca yo yin delal nî. La hunca şima bajê înşallah mezur vînên. Ez enî fikir mi inog, fikir mi inog, yanî eg qicon xud ma zazakî xaseten zon dadî qal mekir se, televîzyon bena, mekteb bên, şar mehla ben, heyat rojîn id, ruec bi ruec in heyat in zon ma qêdîyen. Zaf înson vun nîya wa tirkî delal bimus, bacê zazakî xu xu musen. Ez muxalif in fikir a. Sebeb yiz in fasalê tu dî ma vun fasalê zon. Eg ti fasalê zon ser nikot se qicê xu, fêk tu yo yo herf, yo yo kelîma, yo yo vate nişka vec se, bacê ço bi gird hin fêk çoy qida bîn nîyen ra, hin qido bîn fasilîyen. Ti nişkên bacê pê zuarkî, sinîk tehe yo zon xeyrîb musên, çoyan zon xu musen, iniz fikir mi zaf yo şarm pîl, û indê didin iz, erebî ser xêlek xebatê mi bî, rid ay ra zon musayîş çend çetin ez zon, êr bîyepul bîyepere ma hunî zazakî musên. Têna ma zerrê kê xud, mon qicon xud zazakî qal bikir se, bîyepul bîyepere zerrê 4-5 sêr id yo qic ben wahar di zonon. Eg yo înson di zonon bizon se, zon hîrin, zon çeherin, îşte hin ruyaz heta çi wext şî, çend zonon şî se, ay musayîş dahîna ben rehat. Genel mesaj mi ino, yanî her kes o wahar zon xu vêcîyen. Ma wazên ma bisilmone b, ma wazên ma ateîst b, ma çinê bên wa bib, zon ayrî yo çî yo, fikir ayrî yo çî. Yo înson keçel hunc tira vacîyen înson, yo înson puê rî derg hunc tira vacîyen înson. Rid ay ra ma z in yo zon Allay do ma. Eg zaten Allay pê zon maya ma meviraşten, ma ra bivaten şima çi zon wazên, wexto ma xwu cê yona zon waştîn, ama êr en zon ho ma do bîyo, ma hin pê inî amê viraştiş, rid ay ra fikir mi ma yo ling ro in zon xwu bimus û bimusn, herhalde zaf faydeyî ma ri ben. Înşallah ma tu rî zaf zaf teşekkür kenî. Ti berxudar bî, ti weşî bî, ti bicuyî, ti zaf bicuyî. Ehmed ra musa, Ehmed Çiçek ra mi vun ti, hocam vun ti zaf bicuyî. Doğru ya, en şey, musa. En vatê Abdülaziz, en vatê Abdülaziz Bekî yo. Cuyayîş. Kurmancî zî vun bijî, nîyena vun bijî. Eceba bijî û bicuyî elaqeyên est çinî yo, ay ma rojêk kurmancû ra pers. Qedrî bira, ma tu hîna hîna teşekkür kên. Înşallah ma yo yo wext tim tim ma yên yo ca, hem şexsen ma yobînû şinasnên, hem îz programo de ma îna hasbîhal kên pîya. Ez zaf pê kêfweş ben. O enez vac, yanî êr sebeb gum yo teklîf daw şima, ricay mi ona yo mecubiyet wa çineb, çunkî mi ha ez uca d ruenîş, ha ruenmenîş, ez a en program taqîb ken, en bernamî taqîb ken. Hedef mi dahîna delal zon xwu musayîş. Êr e uca bîz, uca nîyebîz, rid ay ra ray ray ona yo vengunî virazîya, yo sandilet ço çinîyeb se, ez wazen riş. Ama ço bibiz, ez tim ha îtya eynî se yo talib gueşdarî ken. Tim, tim cê ma est. Cê ma tim hîra. Efendim, Cuma Alî hocam. Efendim. Tu gueşdarî Mala Qadrî ma ke. Evet, evet. Yanî ma enqede gencû vînên, ma bên umutwar. Ma zaf tira îstîfade kerd, gerçekten, yanî bi heqîqet weş yo şîret da ma. Yanî ona genco ra, ona genco ra ma inî beşnaw. Meselay ma zaten îxtîyar ay wayêr zonî, ama dêrd ma pêro ki ina nesla ki yena, inî wayêrên zon vêj, ona ma çawinok in genc xwu dê, ma daha bên bi umîd, bi çî, yanî ma tena nî, demek ki in genc ma heskerdê in zon esto, înşallah inî ser xebat hol virazîyena şu. Belê. Ma tu ra zî qede yo çend kelîme îna zêrd kelîmeyêk îna ma xwu gueş a ke, en qede çend kelîme ma tu ra biger. Înşallah ona yew in şîîr û şaîro ser ez ona yew çî mi çin. Yanî ma xwu rê ona ha newe gîn nusên. Feqet ez wazeno ku mesela inî ki mar bî rayber, mar bî rehber, eyro ma dest di eserî yenik, yew wesîqey, ma inîno biyar zon, mesela inîno ra yew Ehmedê Xasî, mesela tonî ma hema çîyon xwu nêşinasnên, bineyna ver embaz va, mesela Mehmet Alî Awnî Siwerek ra Misir id eger yê, ay eserî Farisî û Erebî tanyedayên, ma vaj Fransizî û Farisî tanyedayên Erebî, Kurdî nêtadayên Kurdî, çew inîno ra xebera yin çinî. Ama inî Siwerek ra Mehmet Alî Awnî kerd. Mesela ma vajê ki Profesor Hasan Zaza, mesela Şam id Muhyeddîn Zaza, Nurettin Zaza maden ra ayrî yo. Yanî in Muhyeddîn Zaza vun. Mesela Mutkî ra Xelîl Xeyalî, serra 1990 yew kitabî Bedîuzzeman, iki mektebî, şey, şehadetnamesi, musîbet şehadetnamesi, ew kitabîye, heta Bediüzzaman ona vun, vun ez şima rê yew mîsal, yew însonî onorlî û şereflî bid ena mileta ma rê. Ew kom vun, ew Mutî ra Xelîl Xeyalî yo. Çimkî aya ser yin kitabîye tebe kerd. Ew kitabîye diz nomeyê ha nuşto Xelîl Xeyalî. O zon ma serê zî aslında, senî awayke tun vun, vun lehçe mehçe, elfabeya verîn yê viraşta. Ina elfabeya dim ra ameye viraştiş iz yey ra gîrîyaya. Yanî Xelîl Xeyalî heta mesela zon ser yew sözlük zaf pîl viraşt û ma vajîkin ferheng. Ama ew dim ra kerd vînî. Ewro ra heqîqeten çî ma zaf î. Mesela ma vaj Licey ra Ramîz Ehmed Efendî, sey înîno ma înşallah înî şaîr ma yê ke ka heyat id, ama ayîk yew esir û nû ra ver ma vajîk umir kerd û şî, wefat kerd. Ma çîyon yin iz bigîr bernomey xwu, ma derheq yin de zî înşallah ma qal bikir. Çî ma zaf, feqet ma eger şima qusur nîyon, yew mîsal bido. Ma sey yew qijî ke hema qijtîyê de tonin aw qij dadî babî ra girewt berd, diznaw. Berdo. Ama qij çawinok bîyo pîl, ayîk nok aw qij diznaw, feqet ye xwu rê dadî babî zonay. Dim ra resaw bilox û binê şîyo wendo, ewnîyaw ki, yanî, inî dadî babî yê nî. Inî dadî babî yê nî. Yanî dadî babî yê ma eyro sey ay qijî ma hewne gêre çî xwu ser, kuêk xwu ser, yanî ma kom. Aye ra ma gerek binê în çî ser, aydîyet xwu ser, aydîyet xwu ser vindir. Înşallah nî ser iz ma yo program kên. Yanî aydîyet ma vaj kimlik û kişilik. Înî ser ma yo program virazen. Înî zî ma zaf muhîm. Enawa yanî, ma çiqas zon xwu r xizmet biker, ma xwu r kên. Yanî çew nîn mar, çew nîn mar xizmetîn zonî nêken. Aye ra yew çîyo ku kê wayêr çî xwu nêvejse, çew wayêr kê nêvejîyen. Allah razî. Teşekkür. Ez teşekkür a, serê çimû ser to ome, Homa to ra razî. Kekê Suleyman, ma tu ra yo beste bîyer mesaj ya da qalkerdiş, payo tu verden. Ez Mela Qedrî zaf zaf teşekkür kena. Hol ya umi kot binatê ma. Weş yo zûnî est. Weş iz qal ken, zaf akıcı yo şekil qal ken. Ma ez qayîl a witim biyar binatê ma ku ço mesela wîz wa fikir xwu îtya wa wîz beyan bik. Texmîn mi gore, mi ra va, çi, hela bîn va bestê mi zî est, mi bestê viraşt. Ma qayîl, ma vengî ra ma yo çî gueşdarî bik. Yo dêr. Ez ayge gueşdarîyê ma kên, ez yin yin ra razî, şewê yin weş ib, hol ya yin est, ma zê îtya program virazên, yin zê yin gueşdarîyê ma kên, înşallah ma yin ir faydalı bin. Peki yo, pê yo çi, dêr, ez noxtu duna piri, him verdana, çi, verdana to Abdullah Hoca, ti him bacê seken bik. Zalim dünya ma tu ra yo xêr nîdî. Zalim dünya ma tu ra yo xêr nîdî. Her ruej qovin, her ruej kiştiş, enê zaf dî. Her ruej qovin, her ruej kiştiş, enê ma zaf dî. Bisilmonê hêvêr çimon ma kişên, Bisilmûnê hêver çimûn at kişên, bê xirabî yo tekolî çira ma nîdî. Bê xirabî yo tekolî çira ma nîdî. Eywax dinya, ti zalima xayîna. Eywax dinya, ti zalima xayîna. Qey ti çoyîr bes nîbena, ha xapînena. Qey ti çoyîr bes nîbena, ha xapînena. Ina dinya qapê qehrûn vîyerena. Ina dinya qapê qehrûn vîyerena. Çira ma nîzûnên peynî yê ma se bena. Çira ma nîzûnên peynî yê ma se bena. Dinya veng a, feqîrûnir qey teng a. Dinya veng a, feqîrûnir qey teng a. Yetîm mazlum kişyên ez yin vera mirena. Yetîm mazlum kişyên ez yin vera mirena. Eywax dinya, ti zalima xayîna. Eywax dinya, ti zalima xayîna. Qey ti çoyîr bes nîbena, ha xapînena. Qey ti çoyîr bes nîbena, ha xapînena. Ser şima pêrin bes. Rast. Allah razî bi sehat. Abdulmelîk Hocayir Korkut Atay zaf silom ken, oca çîyê vîyert, pêro hevalor, pêro embazor zaf silom ken. Hurmet ken. Şewa şima weş. Şewa şima weş. Veng nîn. Veng birîyo. Veng yen? Abdullah, Abdullah Hocam. Mi va, temaşekarû ma mesaj nuşte, Abdülmelik Korkut Ata, çî, Ali Becene, Veroj Daw, gelek estî, Vehbi Korkut Ata, Ali Usta, Ahmet Çiçek, Macit Korkmaz, ay bîno pîyorinî ez îte ra teşekkür ken. Aynı silom da ma, ma vûn ve aleyküm selam, ser çimû ser. Mala Tayyip, yo mesaj, ma tu ra yo mesaj ke kilm bîyer. Ma, mesaj bena, ez yo mesajo kilm vaj, yo hena kilmasî, yo vatikî Kurmancî est, cilê xelqê ji xwe re neke kiras, dawî de tu bimînî rût û pêxwas. Yanî ma gerek ya pê zon xwu qal biker, pê zon xwu mişawere biker, pê zon şarî bise ma pênîd ma rût monên, ma warwê monên. Ena vona ma gereke wayêr dîn xwu vêj, wayêr miletê xwu vêj, wayêr zon xwu vêj, wayêr eqîdê xwu vêj. Tawsîyê mi ena wa. Ma en karakter xwu ra ma nivîr û ma daîma en karakter xwu ser ib, ena xetê xwu ser ib, ma ena xet ra nêvêj. Tek çarê ma ano. Eyvallah. Şewê şima pêrin weş. Ez Mala Tayyîbî rî, Kekê Suleymanî rî, Ustaz Cumalî, Cuma Alî Karamanî rî, hocê ma genc, hocê ma genc, feqet gore çend genc, indekî zonaye, Kadrî birê ma rî zî ez teşekur kene. Gelê temaşekar, ma îna yo sohbet kerde. Înşallah şima, ma zî fayde vînenî. Şima zî tera ma rê ha vatî ke ma şima rê zî zaf zaf teşekur kenî. Şewê şima xeyr bo. Şima sunnetî xeyr bido. Xatir bi şima. Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ve aleyküm esselam.